Sakantikon Rongpatia Recipe channel-ona rimchaksoa. Da·al angni ra·baenggipa recipe-ara wak baring belati. Iako song·na aganatani gimin anga da·alba wak baring belatiko song·atbo ingipa dongani gimin song·atenga. Hai joljol song·ako niangna. Iano nanggipa bosturangara wak adha kg, baring belati adha kg, rasin jal·ik kra gita dakemingna rasin gipok dokdepgimin. Joljol gas-ko so·eming karaiko ding·ajolaigenok. Karaini chirang dongode to ruatmiting somoio tang·dapaia, unigimin karaiko name ra·natna nanga, da·o toko ruataigenok. Toko bang·gija on·aenga, saoba toko badita on·a inode anga iano mi cha·gipa chamoso chamos 3 jakkala cha·ani toko. Ia to ding·engaha rasinko sikatna namaigenok. Rasin dal·a chonani kri an·tangni namnika gita rasin bang·e cha·na sikgipade bang·eba on·ataibo. Dakemna ia rasin gitchakming jal·ikko alamala gitchak gitchak dake jo·e ra·chenggen. Maina rasin gitchakrang, rasin gipokrangko gitchak gitchak dakatosa bijakni colour-ba sila. Ia chu·ong man·kujaenga gitchaka, gitchakatkugen. Dikdikprak dikdikprakon cho·bilna gita nanga. Ia alamala gitchak rikret dakengaha, da·ode rasin gipok dokdepgiminko sikataigenok. Ia rasin gipokko gitchak gitchak dakemna jo·e ra·gen, similatemingna. Rasin gipokba similatosa, gitchakatosa simila. Iakon niken rasin gipokkode cho·bilrokrangna nangaia. Ia recipe-ko na·song wak baring belatiko maidake song·ronge cha·a comment ka·atpabo. Angade niken wak baring belatiko song·e cha·rongaia. Mosla on·na nangja. Ian light ong·emingna cha·na togaia. Baring belatini similaming wak local ong·ode wak local-ni similaming bilongen melia wak baring belatide. Ia gitchakaengaha. Kamret kamret dakbaengaha rasin gipok, holdi sikatna namaigenok, holdiko sikataigenok. Holdiko iano chamoso agrepile gaprot chonggija chamosa jakkalenga. Iakoba name dake cho·bile ra·na gita nangaia, be·en sikatna skang da·ode wakko sikataigenok. Wakkoba name dake holdiming mix ka·e ra·gen. Ong·jaode holdi banoba chipa chipja dakaigenmo. Unigimin holdikode, holdiming wakkode name dake cho·bilna gita nangaia. Uni miting somoio karikoba an·tangni namnika gita pujolna nangaia. Ong·jaode wak be·eno kari chipningjawa chigrangaigen be·en. Kariko ja·man ska ong·ode. Unigimin be·en song·a ong·ode an·tangde angade kariko pujolaia. Da·ode gripe chiko ka·sine ong·katataigenok wa·alko chone on·e. Ia dikdiksani ja·man cho·bilataenga, anga da·sio changsa cho·bilataha. Video agrepile ro·dataigen ineming ua skang gnigipa cho·bilgipakode mesokatjaha. Akon nike gitchak gitchak dake wakni chiko ong·katatna gita nanggen mitimko. Ong·jaode wak song·oba chibrokaigen tojawa. Unigimin wa·alko ka·sine on·emingna jo·na gita nangaia. Wa·alko dal·e on·a ong·ode mitimrang aro chirang ong·kate katja. Da·oba gripange song·taigenok. Ia dikdiksani ja·man kuliataenga. Da·ode colour-ba silbatroro ba·engaha wakni. Rasinrangba wakming jo·a unin kamang joljolaengjok. Bang·e kambrejachim rasin gitchakrangba. Dike kamret kamret dakosa cha·na toamo. Da·ode baring belatiko sikataigenok. Ia baring belatikoba name dake cho·bile ra·gen. Baring belati namako man·jaha, rakkakak dakaia. Unigimin ukoba wa·al ka·sine on·e song·aigen. Goltak goltak dakaia mitamde ratmitingon raka. Ko name dake mix ka·emingna song·angtaigen. Baring belatirangba da·o season-nide name dake ong·katkujaimangna namako man·ja. Da·o season-ni baring belatirangsa nom·aia, rinnokaia, da·ode cover ka·angaigenok. Da·o dikdiksani ja·man kuli niataigen. Baring belatiko cho·bilate nitaigen. Ning·achini binekama binekkujaenga. Name dake nom·kujaenga. Iako name dake cho·bile ra·gen, name dake minkujaenga. Iko mix ka·taimangna da·o dikdiksa cover ka·angtaigen. Maia baring belatirang season ong·janigimin rakkakak dakaia. Ko name dake cho·bile da·o gripemangna songangtaigen. Ia dikdiksani ja·mano kinggilake niataienga. Da·o cho·bile niataigenok. Alamala nom·ba nom·ba dakengaha, name dakede nom·srangkujaenga baring belati. Ia baring belati minna minjana kingkingde song·e ra·angkuaigen. Baring belatiko gripe song·ani ja·mano indike name dake cho·bilna aro brinna gita nanga. Unon mitam mitamde nom·ang namgiparangde rinnokangaia. Iako name dake cho·bile ra·emingna mitamde chamos cho·bilangon binekangaiaha. Da·o iako cover ka·e donangtaigen. Wa·al chonaosa iako song·enga anga. Ia dikdiksani ja·mano kulitaiatenga, nom·ang roroengaha baring belatirang. Ia baring belati indike nom·angosa nama, indiba name dake nom·srangade ong·kujaenga. Dike ka·sine ka·sine song·ruruna nangaia. Direct chi ruranode baring belati silja. Mangdate dongaia. Ian wa·al ka·sine on·emingna dikdik prako cho·bile song·na gita nangaia baring belatikode. Minja minjanoba bewal nom·giparangde minangaia. Ia da·o griptaigen changsa chi runa skang. Ia dikdiksani ja·mano kuliataigen da·oba. Cho·bilataigenok ning·achi kamskapa gita dakengaha. Name dake iko cho·bilgen. Baring belatiba mitamde nom·aha. Dike kuliamingbik cho·bilgagalna gita nangaia. Ia mitamde minja baring belati. Rake dongaia. Cho·bil rokrokosa kamskapja. Da·o chi ruataigenok. Uarangde minteljaha baring belatian. Ong·na gita chiko wak minjolna gita rue ra·angaigen. Wak bang·a bang·jani kri aro wak nom·gagalgipa ong·ode bang·e nangja. Ia angni wak ra·gipade namaigen dakpile chi bang·e nangja, unigimin anga chi bang·e on·atjaenga. Da·ode cover ka·e song·angtaigen. Chi chichaengakon da·o kinggilake niataigenok, chi gituengaha. Wak nom·na gita nanggen, nimna chiko minna gita ruataha. Chi ruani ja·manode baring belatian manggra manggra dake nikaijok. Minkuja mitamde nom·an nom·teljaha, jo·omangba. Mitamde rinokpile nom·jok. Cover ka·e song·angtaigen. Kinggilake niataiengaha, chi tipang kal·engaha. Ia chi tipang kal·engaha, da·siona batede. Ia chikoba agrepile bang·e nikkuenga anga, da·o on·tisa tipatkugen. On·tisa ran·toktok dakesan donaigen anga chikode. Ia chide bang·kuenga, unigimin gripataigenok. Wak nom·masa suk ong·a. Dikdiksani ja·man kuli niataienga. Chi tipangengakon da·o cho·bile niataigenok. Chi Chide tipaha. Indiken baring belati song·arangkode nike song·oba namaia. Me·chi cha·na donimingna. Similjok baring belati meseng sipsip. Karirangba tiktak ong·aiaha, off ka·ataigenok. Da·ode ia last cho·bile de·tomananiko cho·bilemingna da·ode saigenok. Ia samanaijok wak baring belati. Angade niken wak baring belatikode simple ong·e song·aia. Na·song mai dake song·a comment ka·atbo. Aro ia recipe-ko namnikama namnikja, comment ka·emingna aganatpabo. Cha·nade bilongen tojok. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon ia video-ko nisoanina mitelbea.